Hariyong. Mingalawa. Jamatalin, Revite Yoga, Jensema Josuare, Kangaro, Reality Yoga, Makangam Chipare. Agumia will be my program Liaro, 77 Chakra Healing Program Lichabare, Chakra Sura, Mamia Kanakoma, Tishinide, Energy, Swain, Leo, Tolope, Pima, Jimmy, Energy Sandari Chipare, Kanakoma, Main Chakra, Energy Sandar, Konaku Shivare. A good program Lima, Kangan Edu, Konya da Gala Dream, Mimi Chakra Ligo, Cleansing Lome, Nimus on Lady, Don't Do Bido, Dance and Nome, Shinan Nome, Healing Lodama. Hariyo Mingalawa 77 Chakra Program ye Day 1 Root Chakra Healing Program le chit par de ayo tin ne ma Root Chakra Day phit de twet chang Chakra ye ayang phit de ani yang le ko wet sin cha ba de patama u so mimi ye du gaung le ko lat paw ma lak le tin ta me sukha sana ane cha le ne cha me phanaung le ta phat ko ko ye si sa la le yu cha me naw cha phanaung le ta khu ko mimi ye che chin wet na le ko yu cha me mimi ye Jugang Libo Ma Lakali go Pua Wali Dentare. Ruchakrali Lepate Kama Niang Yang San Li Twashi Dwe Kala Terbi Niya a di chakrago healing lobo dwe the neda loma a niang bare a wit sali de go yuche was it mare chakra healing or pipi zo mo dwe a niang bare a sata galide go sadong zitane a niang bare no crust chao me yelanali de go was in tie bogaune na the kuga chakra Healing to a complete to see what to a grounded meditation, a low base, it's a name, not a cool root chakra yet. Sanka smell chipare, smell a net chipare, and then can I am to that to a the bar wabono a di a kuton lady, jenan kuton lady, ne a to do to a papiro, litching chakra go healing, lo de kama po pipi is o mare, either down the aromatherapy, send that can a lady new go yet litching a binama tabido, litching nye. Pobido, Kaumo Mare, Didwe, Kaino, a do do lay, Asana lady, Pranayama lady, ne, Chakrago, healing me, Loti Jaya. No, a young zone Chakrago, a waking low met, root Chakraha, but her mouth on Chakra, grounded, ne, genie, teaser de Chakra pit de job, Mimi, a spine, root Chakra, a teeny up de, base of the spiny allego, a theta genially, ne jibo go tita me, Tamali de go pay, the pet the chassis, pay like me, Mimi and Mina Yuli. Root chakra nia le ko a te a cha le chan nyet ma thi nai aw chou sa pe me shin mak le ko phwin da ba myet si le ko khana le mait cha me le shu le thau le ko phie phie chin le a yin song le thong le chain naw lou chi me le ko ba ba ka ni shu me nya ba ka ni thau me nya ba ka ni shu me ba ba ka ni thau me grounded meditation le a yin song le lou chi me Shulai de Kama Swayani, a pee, one leper potre, Yashi Labi, Cholai de Kama, Macaune, a yari, alo, peshadwa, be, lu, ayo, le, pupiba, el lilio shume, Shimagli, upunai bame, lilio, tome, pepeco, pee, be, jenny, chuchab, Chuchare Kama Kaji, umgoma, ucho, yuli, and a pee, be, chuchab, Dinia, ma, rujakarane, gondalani, di swayango, no tabo, dre, mantra, lego, yubame, mantra, yale, healing and Mamia Kanako Mashid, Chakarari go Kusa Pita Tipari. Ayo, Mantra Liga O Adi Shakti Gondalini Namo Namaha Tipari. Om Adi Shakti Gondalini Namo Namaha. Om Adi Shakti Kundalini Namo Namaha Ari Bonsan Jai Bebe Gane Nga Jain Lao Kangano Le Dwa Be Me Be Bebe Be Dwa Yin Nya Be Gane Kangano Nga Jain Lao Bien Mi Ble Ame Dote Se Jain Lao Lo Ame Be Dwa Rane Kangano Du Gaung Le Go Kwe Ba Ame Mimi, can I go go Vajrasana and ne Italian and ne be me? Vajrasana ma, pache, mali, tachin di dare, panali, che dare, che dare, panali dare, go to mali, wind dare. Boundly boma, legally denare, leo shoe like de kama, jimagleo point, kajo yo leo go.
ရှင်ဘကလေးကိုရှေ့ကိုတွန်းတင်ထားမယ်ပခုံးလေးတွေကိုအနောက်ကိုဆွဲဖွင့်ထားမယ်တရောင်စစ်ကလေးအနောက်ကိုဆွဲပြီးယူသွားလေမေးစီကလေးတွေမောနိုင်ရနိုင်များမောပဲလေဟုတ်ထုတ်တဲ့အခါမှာနှာခေါင်းလေးရပဲပြန်ထုတ်တယ်ပခုံးလေးတွေကိုအနောက်ကိုတွန်းသွားတယ်လက်ကလေးကကျူးကောင်းလေးကိုကင်ထားတယ်ဝမ်ပိုက်ကြွတ်သားလေးတွေညှစ်ပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့လေလေးကိုအားလုံးကောင်းအောင်ထုတ်ပေး
ပြီးတော့အားလေးနဲ့ထုံးမယ်ရှူချောဒီပုံစံလေးတိုင်းခိုင်ခိုင်တော့၁၀ချိန်တည်တည်လေးလှုပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်၁၀ချိန်လေးပြီးသွားရင်နောက်ထပ်တစ်ခုလေးကိုလှုပ်ပေးပါမယ်ဒီတစ်ခါမမိရဲ့ခန္ဓာကိုယ်လေးကိုလေးကိုရှူရင်းနဲ့အပေါ်လေးကိုလက်ကလေးကိုဆွဲပြီးတော့ယူသွားတယ် ကြော်ရိုးလေးဆန်ထားတဲ့အပေါ်ရောက်ရင်လက်အုပ်ကလေးချိထားပါမယ်လက်ကလေးကိုဒီလိုလေးရှက်လက်မထက်ကလေးထိလက်ညှိုးထက်ကလေးချိထားပါတယ်ကြော်ရိုးလေးဆန်ထားတဲ့လက်မောင်းလေးနဲ့နှရွက်ကလေးထိကပ်ထားမယ်နှာခေါင်းကနေလေးကိုတစ်ချက်ချင်းမုတ်ထုံးမယ် 1 byte ကြွက်သားလေးကိုအတွင်းကိုဆက်ကင်းရိုက်ထည့်ပေးပါမယ်ဒီရောက်ခိုင်းတော့၁၀ချိန်ကို၅ကြော်လောက်လုပ်မယ်၁၀ချိန်ပြီးခဏနာ 10 ချိန်ပြီးခဏနာ5ချိန်တည်တည်လေးလုပ်ပါမယ်5ချိန်ပြီးသွားတာနဲ့လေးကိုရှုမယ်ဖြည်းဖြည်းလေးပြန်ချလေးကိုထုတ်လက်ကလေးပြန်ချပါမယ်ခဏလေးမျက်လုံးလေးမိတ်ထားတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ချက်ကရာအတွက်အာစနာလေးလုပ်ကြည့်ရအောင်မမိရဲ့ဒူကောင်လေးကိုထားဖြည်းဖြည်းချင်းလေးမတ်တက်လေးရက်ကြည့်ပါမယ်ရူချက်ကရာအတွက်အကောင်းဆုံးအာစနာလေးတွေလွယ်ကူတဲ့ရိုရှင်းနဲ့ထိရောက်မှုရှိတဲ့အာစနာလေးတွေလုပ်
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဝမ်ပရဂရမ်ရဲ့ဒေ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 ဝမ်ပရဂရမ
mat tame. Lana paga, mimi, pacone, the den, and the tapine ame. Lagalego, la chong lego, kabami jigo, uti tame. Rujagrama, blood dixminate, peso, need a ya lady, along pesh, ashen, and I be. A neon yawns and lego, rujagrani ama tame. Main pion, ye yawns and lea, the pie, beezily, dance and all a down. Lin la lare, do a yawns and lady, put out palare. မိန့်ဖြောင်းနေရဲ့အရင်ညောင်လေးကပို့ပြီးတောက်ပါလာတယ်လို့အာယုံပြုမယ်ဒီနေရာမှာအနည်းဆုံးတမနဲ့လောက်ကြီးကလာမက်ဒီတေးရှင်းလေးလုပ်ပေးစေချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုလေးအရင်တော့လောက်ရအောင်ဒီနေရာမှာနောက်တစ်ခုမမိရဲ့ခါးလေးကိုထောက်လိုက်တယ်ဘယ်ဘက်ခြေထောက်ကလေးကိုချဲမယ်ညာဘက်ခြေထောက်ကလေးကိုချဲမယ်ဘယ်ဘက်ခြေထောက်ကလေးကိုအပြင်ဘက်ကိုသွားတယ်ညာခြေထောက်ကလေးကိုအပြင်အတွင်းဘက်ကို45 degree လေလေးနှစ်ဖက်ကိုဖြည်းဖြည်းချင်းလေးဆန်ထားတယ်လေးကိုထုတ်တဲ့အခါမှာဒူကောင်းဝါနေမသွားပဲနဲ့ပေါင်ရင်းလေးရနေထုတ်မယ်ခြေထောက်ကလေးတွေကျဲမြင့်ကိုတေးချခံထားတယ်ဒူကောင်းလေးတွေမကွေရပါဘူးရင်မက်ကိုဖွင့်ထားဒူကောင်းဝါမမိရဲ့ခြေမကိုမကြော်ရဘူးအတွင်းကိုမယမ်းရဘူးအပြင်ကိုမယမ်းရဘူးလက်မထိပ်ဖြားလေးကိုကြည့်နေမယ်စိတ်ကလေးကိုလျှော့ထားဒီနေရာမှာအနည်းဆုံး 20 seconds လောက်ကြည့်နေမယ်20 seconds နေပြီးပြန်လာမယ်လေးကိုရှူမယ် လေးကိုချုပ်ဘယ်ညာလေးလောက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်လေးကိုရှူဖြည်းဖြည်းလေးတက်လေးကိုချုပ်ခဲနော်ခြေထောက်ကလေးတွေပြန်ပြီးတော့ပူပေးမယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုဥပဒါစနာမမိရဲ့ခြေထောက်ကလေးကိုကိုယ်ရဲ့တင်မလေးနဲ့တဒန်းနဲ့လေးချဲထားပေးမယ်လက်ကလေးနှစ်ဖက်ကိုအရှိ့ကိုဆန့်တန်းလိုက်တယ်လေးကိုရှူတယ်နော်ကိုယ်ချတဲ့အခါမှာကိုယ်ရဲ့တင်မလေးကိုနည်းနည်းလေးအနောက်ကိုပိုးပေါင်းကျွတ်သားလေးကိုအသ
Vikrasana, triples lilo yaong, leo shuba me, mimi ye, nya chirao li, tomo pe chirao leo tau lai me, go ye nya chirao leo te cha cha, go pong jwa ta li wata, shimma go pwin, wan bai jwa ta liu, control lo doa, go ye ya nai nye niya ma cha be ba, bigana da ma li, chi jingwe ta lo ya re, chi da long li ma ta lo ya re, pong yin li ma ta lo ya ba re, pero ma du gao ma ro, ma cha ba ne, ke pong li ma cha lai. Nita, Leo Shume, Leglisan, Leo Cho, Apolio Sandwa, Yana, Mimi, Jem, Leo Wedgie, 22nd, Lonely Nita, and Pogone, Leo Shu, Deli Biala, Leo Cho, Tragli Biancha, Tadogano, Tavia Jenny, Alcalego, Bianbido, Taya, Dandasana, Position, and Nita Lego, Nebime. ສາກະລີນະພັດကိုສັ່ນຖ້າວ່າໄດ້ໂກຍດູກອງລີດີကိုນີ້ແກປລີໂປສွဲຕင်ຖ້າໄດ້ປောင်ຈွတ်ຕາລີສັ່ນຖ້າໄດ້ພັນຈາ 60လေးເມຖາໂກຍຣູຈັກຣານີຍາລີໂອອາຍຸມຢູ່ກາລາມາຣີເຕຊັນລີດີອະນີແນໂກຍຣູຈັກຣາລີມາຖາລີໂອຊູ Leo Cho, Pie, Bizzling, Pianto, Yene, Kala Meditation Leva, Dwee, Biro, Lobeba. Okay, Dine Tani, Leo Shure, Pie, Bizzling, Dugong Leo, Kwe Lite, Bebek Leo, Kwe De. Okay, Leo Shu, Nia Bek Leo, Kwe De. Dine Tan, Vajrasana, Ane Tango, Pian Biro, Yau Dwabi, Dine Tane, Le, Kala Meditation, Nene, Lolo Yale, Shulite Kama, Mimi, Rujakra Niyama, Niyang Yang Zin Liu, the Pibi Taupang, Sekaline, Man Bido, Kala Liye, Taupang Mugu, Tongali Pime, Tolite Kama, Takrama, Blodix Pin, Nide, Yale, the Alo, Pesha Shilime. Takara Liha, Mimi, a Dwee, Sekansa Mude, the Bawa Pawinjini, Goya Life Die, Sata, Nitai Mureja, Takara Lady, my Blodix Pinida Day, Takara Healing Lote Kama, Takara Lady, Blodix Pitalego, Pesha Shilling Bibu Lubare. Now some pose, did the Galeo shoot it, Dugong Leo Town, now the pet, Dugong Leo Town like it. Dagano, Malasana, Galan Boslo Corre. Panali in the Kuya, Guawea, Lenatoa, a Guawe Dine, Shiame, Leo Shure, Jimako Puin, go yet the downy in it, Dugong Leo, don't harm it, love only cheat harm it. I only do be me, Shume, told me. Shume, told me. Shume, told and there's on demonally, Nina, Bogao Mare, Leo Shume. Leo Cho, the Minipi, Dwayne, Dugong Lady, Biancha, Federasana, and Nitali, Ne, Bianbido, Nipi Bami. B, you know, song therapy, Ne, song healing, Ne, you know, seek mantra, Ne, Jubido, Jagrali, cleansing, Chetwari, Aligo, balancing, Pian, awaking, Pian, Lopia, Me, Nilonly, Mate, Hale, Federasana, Nitane, Venini, Gunaga, you know, Malasana neve nini, Tadasana ve nini, Neta tongu lone nilo yare, Leo shure, Leo tome, Lam, so a seed mantra line jubame, Lam. Rujagraya mudra nini. Di mudra le, gotalo yare, yogni mudra le, lamane, chinjin titare, lenyo te chinjin titare, genet la chongle, don't down shatare, di mudra le go, netale matabido, si mantra le go, josoyene, chakrago, healing lope nae, pokao mare, alo bidwain, leo shure, pie bidene, chirakle go, Santo Lite, go ye, yoga me, a can label ma, a luckily needed. Chakrari, healing be dore kama, a nayu jingo, shovas nane, a nayu nayin, poka mare, uga ma shire, calicolade, gansi jo lady, she in pitare. Mimi a panang lady, a jimba ma, chejang lady, jimba ma, lapamo lady, jamming utatare, pakong lady, Mimi a kajo lady, tata, jamali, penya.
ဖြီးချလိုက်ကိုယ့်ရဲ့မိညာယုံလေးထေချတဲ့မမိရဲ့1/4တားလေးတွေမောက်တက်လာတယ်လေကိုရှူ1/4တားလေးပြန်ချက်သွားတယ်9ချိန်လောက်လုပ်ပေးပါမယ်နောက်တစ်ခါလေကိုရှူတယ်ရမတ်ချက်ရမတ်လေးကြွတက်လာတယ်လေကိုထုတ်ရမတ်လေးပြန်ချက်သွားတယ်9ချိန်တည်တည်နောက်တစ်ချိန်မမိရဲ့ညံ့ယိုးလေးကိုအာယုံပြုညံ့ယိုးလေးတွေကြွတက်လာတယ်ညံ့ယိုးလေးပြန်ချသွားတယ်ကိုယ့်ရဲ့ sensation ကိုသိရင်ကိုယ့်ရဲ့လက်ကလေးတွေကိုကိုယ့်ရဲ့ရင်ဘက်ညံ့ယိုးလေးပေါ်မှာချလိုက်ရတယ်စုစုပေါင်း15ချိန်လောက်လုပ်ပေးပါပြီးသွားရင်ခြေတော်လေးနှစ်ဖက်ကိုပြန်စီတယ်လက်ကလေးနှစ်ဖက်ကိုခန္ဓာကိုယ်ဘေးနားလေးပြန်ကပ်မယ်ညာဘက်မှာလေ့ကျင့်မယ်ဆိုရင်မမိရဲ့လက်ကလေးကိုဘက်ဘက်ကိုဆက်မယ်မနက်ဖက်မှာလေ့ကျင့်မယ်ဆိုရင်မမိရဲ့လက်ကလေးကိုညာဘက်မှာဆက်မယ်အခုမမိရဲ့လက်ကလ
lee ni ba me mie khana ko twei lee ri pou man tai sa sin nai aw phit par de le le u shu me phie phie chin le tamlin khwe a ne cha le ne pyan thai pe ba me 77 chakra program le pi twa ye naw ma revive the jinsen plus r ze le ko taw taw chi pyin a phin mi ye sain ne khan da chi da shin pyan shi pi do jamma ta san ne revive the life a chi ne le ko a pye wa ya shi nai ma chit par de har yo jesus tin ma de shin